Minta doa yang pertama, kabul segala hajat, selamat dunia akhirat. Karena itu nang paling utama sudah, becari kita nyaman kehidupan kita. Munnya kada selamat, percuma. Meminta kita munnya kada dikabulakan, percuma. Makanya kita meminta kabul segala hajat, selamat dunia akhirat. Sebelum mencapai kubah Habib Basirih, beberapa ratus meter sebelumnya terdapat pula makam ibunda beliau, yakni Syarifah Sya'anah. Makanya bertuliskan di makam Syarifah Sya'anah itu, apabila kalian ziarah kepada anak, ujar Habib Hamid berkata, barang siapa nang ziarah ke makamku, tapi tidak ziarah ke makam ibuku, maka apa, sia-sia jar. Artinya kada diterima ziarahnya karena kada beizin lawan kuitan sidin. Oleh sebab karena itu, karena makamnya beparakan aja, parkir dulu pian tak wadah Syarifah Sya'anah itu. Kemudian munnya handak bejalan batis wadah Habib Hamid bin Abbas Baasyir, silakan bejalan batis pulang atau parkir pulang baasa wadah Habib Hamid. Jadi pertama itu kuitan Habib Hamid, Habib Hamidnya hanyar pulang di penghujungnya ialah Habib Abu Bakar. Yang mana Habib Abu Bakar ini baisian anak Habib Ahmad. Ulun baisian guru, waktu baelang wadah Habib Ahmad, guru ulun ini dah hanyar datang dari Mekah, banyak membawa batu-batu, batu-batu cincin, jamrud, macam-macam. Pada akhirnya peguruan ulun ini karena taat lawan peguruan, karena taat pulang lawan juriat Nabi, lalu handak Habib Ahmad ini lawan cincin guru ulun tadi dijulung oleh guru ulun. Sekalinya ujar Habib Ahmad, aku kada handak sebuting aja, seberataan nang ikam bawa aku ambil, jar sidin. Takajut ai guru ulun nih. Karena cinta lawan juriat Nabi, sampai segitunya dijulung seberataan batu permata nang hanyar dibawa sidin dari Mekah tadi kepada Habib Ahmad, anu tadi, Habib Ahmad Al-Habsyi tadi, daripada anaknya Habib Abu Bakar. Ini tanda urang nang cinta banar lawan juriat Rasulullah sampai-sampai segitunya menyerahkannya. Kita munnya kada sanggup, maka cukup mencintai kepada mereka, dan apabila mereka minta pertolongan kepada kita, maka hendaklah tolongi selama kita kawa mampu menolonginya. Karena kita bakalan mendapatkan pujian daripada Rasulullah. Bahkan seandainya juriat Nabi tadi kada kawa membalas, maka nang membalasnya itu adalah datunya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buktinya, peguruan ulun dasar bujur Allah telah balas dengan luar biasa, harta benda, mobil, rumah di mana-mana. Berkat apa tadi? Berkat kecintaan kepada duriatnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena sidin yakin nang pancangan membalasnya adalah Rasulullah. Mun kita masih awam nang kaya itu kalo, masih belum tingkatannya nang langsung berikan seberataan apa nang dibawa. Nah, makanya di sinilah kita harus sangka baik kepada wali ataupun habib nang kita temui. Beberapa pihak menduga makam beliau berkumpul di pemakaman habaib di Basirih. Siapa nih? Makam daripada Abah Habib Hamid yang bernama Abbas. Jadi ada nang memperkirakan makam sidin berdekatan dengan pemakaman habaib di Basirih, ialah seberang sungai di dekat Masjid Jami Darut Taqwa. Darut Taqwa kah Taqwa tuh, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Selatan. Masjid ini menurut keterangan didirikan tahun 1822 oleh Haji Mayasin. Pada tahun 1848 Masehi, keluarga Habib Basirih pernah merehab masjid ini. Versi lain mengatakan Habib Abbas, abahnya Habib Basirih, bermakam di wilayah Sungai Baru. Ada jua Habib Abbas dikenal sebagai saudagar kaya raya dan mempunyai kapal dagang. Beliau juga disebut-sebut mempunyai tanah yang cukup luas di wilayah Basirih di samping di Sungai Baru. Habib Basirih pernah berkhalwat beberapa tahun di dalam sebuah rumah gubuk kecil tak jauh daripada makamnya sekarang. Pada zaman Jepang, Habib Basirih keluar daripada kamar khalwatnya. Sejumlah kelakuan beliau yang sulit dipahami, sejumlah kelakuan beliau yang sulit dipahami sebagai pekerjaan kewalian beliau menyelamatkan orang lain. Suatu hari beliau dengan menggunakan gayung, tempat mengambil air, Habib Basirih memindahkan air dari satu tempat ke tempat lain. Orang-orang menilai pekerjaan itu sebagai perbuatan tak berfaidah. Padahal itu adalah cara beliau menyelamatkan kapal penumpang yang nyaris karam di laut. Setelah itu ada orang yang datang ke rumah beliau mengucapkan terima kasih karena kapal yang mereka tumpangi itu diselamatkan oleh Habib Basirih. Padahal Habib Basirih tidak ke mana-mana. Inilah sebahagian karamat Habib Hamid bin Abbas Bahasyim Basiri. Jadi di muka gubuk sidin itu nah calap banyu. Sekalinya banyu calap tadi dianu sidin pakai gayung, dikahigakan sidin. Nah, ujar nang lain nih sia-sia sidin bemainan kah apa dengan banyu nih. Padahal datang urang berombongan beterima kasih lawan Habib Hamid bin Abbas Bahasyim. Kenapa dia berterima kasih? Terima kasih banar Bib ai, berkat pian datang ke kapal ulun, akhirnya kapal ulun kada jadi tanggalam. Ternyata jadi sidin di muka rumah tadi maanu banyu tadi, itu sebenarnya sidin mengeluarkan banyu daripada kapal urang nang di tengah lautan, nang parak tenggelam. Padahal dilihat oleh urang masyarakat di sana, sidin kada kemana-mana. Sekalinya sidin kawa membagi dua. Awak ni kawa bagi dua. Luar biasanya wali lah. Kawa menyelamatkan urang nang di tengah lautan, padahal sidin ada begana di muka rumah aja. Nah, inilah luar biasanya berkaitan daripada urang kesulitan, padahal sidin cuman manimba banyu di muka rumah aja. Sekalinya nang ampun kapal melihat sidin manimba banyu di kapalnya, pada akhirnya kada jadi tenggelam. Kisah lainnya, beberapa pria dari atas perahu melintas di depan batang Habib Basirih. Mereka mengolok-ngolok Habib Basirih ketika beliau sedang mandi di atas batang. Gerak-gerik Habib Basirih yang ganjil menyulut mereka mengeluarkan ucapan yang kurang pantas. Tiba-tiba perahu mereka menabrak tebing sisi sungai dan kandas. Meului Habib Basirih. Sekalinya haratan beperahu tadi tetabrak tebing sisi sungai, akhirnya kandas. Cerita lainnya, seorang pedagang ikan berperahu menolak panggilan singgah Habib Basirih. Singgah pang, jar Habib Basirih. Padahal sidin handak menukar jua. Tapi si pedagang berpikir tak mungkin Habib Basirih membayar dagangannya. Palingan meminta aja, kada hapan bayar am sidin, ujar nang bejual iwak tadi. Akibatnya, selama satu hari penuh, tak satu pun barang jualan pedagang ikan tersebut ada yang laku terjual. Sementara pedagang lainnya yang menghampiri panggilan Habib Basirih berkayuh menuju rumah lebih cepat sebab dagangannya hari itu habis terjual. Biasanya tahanu, juhur bulik, nang lain itu sebelum juhur sudah bulik ke rumah. Kenapa? Sing payuan jualan. Karena menyinggahi Habib Hamid bin Abbas Bahasyim ketika dikiau. Nang seikung tadi teh, mulai pagi sampai ke sore kada sing payuan, seikung-ikung kada sing payu karena menolak panggilan Habib Hamid bin Abbas Bahasyim Basirih. Menurut riwayat, Habib Basirih mempunyai empat orang anak, tiga orang putri dan satu orang putra. Dari satu putra, beliau bernama anak Habib Hamid, Habib Hasan Bahasyim. Mendapat satu anak laki-laki yang bernama Habib Idrus Bahasyim. Dan beberapa anak perempuan, termasuk Syarifah Khadijah Bahasyim, Ibu Dijah yang masih hidup. Jadi sidin Habib Hamid baisian anak Habib Hasan. Habib Hasan baisian anak Habib Idrus. Habib Idrus baisian anak ya Habib Fathur Rahman.